Pada pertandingan kedua di hari ini akan saling berhadapan antara Sumber Kasih FC dengan Big Boss. Sumber Kasih menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Fido nomor punggung 26 bertindak sebagai kapten tim. Kopas nomor punggung 5, Albert nomor punggung 19, Empot nomor punggung 27, Endo nomor punggung 13. Pemain cadangan, Norris nomor punggung 14, Cang nomor punggung 22. Manajer pelatih Lionel. Big Boss menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Ajeng nomor punggung 88 bertindak sebagai kapten tim. Ari nomor punggung 28, Ancali nomor punggung 48, Babang nomor punggung 18, Pasa nomor punggung 58. Pemain cadangan, Ajeng nomor punggung 38, Uceng nomor punggung 08. Manajer Guntur, pelatih Daci. Wasit yang memimpin pertandingan saat ini Bung Astan dibantu AW1 Bung Michael, AW2 Bung Patrick, dan AW3 Bung Valdo. Kami berharap kepada kedua tim agar tetap menjunjung tinggi sportivitas dan mentaati tata tertib yang diberikan. Kami juga berharap kepada kedua supporter tim agar tetap menjaga keamanan dan kenyamanan selama pertandingan berlangsung. Dan selaku panitia kami mengucapkan selamat bertanding, selamat menyaksikan, dan salam olahraga. Laki-laki main gigit-gigit. Ayo, cale. Hati-hati, Bu. Lai, lai. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ambil, ambil, ambil. Sabar, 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 sabar. Sekarang kayak kasih dia kuasai. Jalan. Kasih dia kuasai dulu, kasih dia kuasai dulu. Lagi, lagi, lagi. Bola itu, gol tuh ya. Manis sih. Kalau memang harus itu. Wah, anjir, kartu. Ini satu isi gol nih, panas. Ini satu isi gol nih, tensi naik. Yang bolong situ satu. Heeh, satu isi. Dia fisik sadis. Iya. Kemarin itu lawan Monza itu sa setengah mati begitu. Oh, si Jose ini. Jose kena Jose. Jarak, jarak, 58, jarak. Weh! Kaget. Endo jalan main, Endo, Endo jalan main. Keras sih. Yang keras. Main pelan-pelan saja. Ikut dong pola main paling susah. Dong paling capat. Tidak pernah bosan. Wih, itu teh. Manis sih. Ini, ini, yang mau kemana? Sini pele itu. Sadis, sadis. Wih. Au, selesai dulu. Woi. Kapten, lebih tenang ya. Iya, iya. Bola dalam, bola dalam. Beta kuasai bola, kuasai angka. Awas. Rame ni, rame. Nanti kong balas. Jangan, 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 gampang, gampang. Masih kaki. Awas, jalan, awas. Big Boss. Ulang, ulang, Yosi. Hijau, hijau nih. Naik, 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 naik. Jang, nanti bola belok. Bola su rata-rata kalo maso si busu di sini. Supaya bola tambah laju. Palang-palang saja. Kalo su batarea nanti bola belok. Input nih, apa itu? Ya, tunggu. Bagus. Palang-palang aja, apa punya? Bola. Karas bola ka, jang karas orang. Karas par bola. Lagi, lagi, lagi. Pada boleh. Terus, terus. 13, lagi, lagi, lagi. Jalan. Udah putih semua jadi. Muka kuning ini. Kuning. Ini bagaimana nanti? Yang begitu. Pake itu, lembut-lembut tembok. Hah? Babak 16 besar nih. Ya, itu baru biasa langsung bola lari. Babak pertama berakhir dengan skor imbang 0-0. Baru babak pertama. Bola nih. Cei, malam ini. Pas saja bilang saya tadi su bali. Sabar, oi. Ada. Ayo. Ayo, ayo. Agak pelan-pelan. Ade. Sudah senyum tuh. Hati-hati, Emput. Ayo, Baba. Datang, datang. Ari, Ari. Aduh. Gawang, wis. Oi, balik tuh. Nice. Ih. Wih, mantap nih. Ya Allah. Pas ulang kali itu apa? Bola jang pake satu bagini, setengah mati. Ari. Wets. Akang sudah langsung. Bagus, lagi, lagi, coba Emput. Emput coba terus. Ha, rekam ade. Angka rambu tu ade. Hei, coba. Apa tadi? Hati-hati. Ih, gawang nih. Ih. Input, kasih input. Apa? Apa juga ke? Apa? Adil. Adil. Ayo, Adil. Ayo, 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 ayo. Kayaknya ana ini dia ada lapar ini. Masih, masih, jatuh, jatuh. Ayo, ayo, ayo. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Sumber Kasih. Keluar Endo nomor punggung 13, masuk Norris nomor punggung 14. Ih. Seng bisa sprint bagitu sih, Bang. Ya, ya, ya. Yang dua, Norris. Tes. Ih, kuat tarus itu. Aduh, aduh, aduh. Bape. Tuhan Yesus. Awas, awas. Woi, santai. Belum, Bang, jelas, eh. Ini su masuk YouTube, Bang, siap, Bel. Yang panjang itu. Mati. Sudah dapat kartu. Dapat kartu, ya, hati-hati. Halo. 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 Hehe. Akang. Info bale muka. Wait. Yang jang talalu jauh. Jang talalu jauh, Emput. Tahan, tahan, tahan. Ah, sorry, sorry. Double, double. Hei. Weh, Emput. Bale, bale, bale. Jang talalu jauh, Emput. Main, main, main. Weh. Emput. Pasang, pasang main motor. Eh, mau seng, eh. Jang talalu jauh. Jang talalu jauh, Emput. Kaki baru. Ada tu wasit, ah. Eh, mau seng, eh. Jauh, jauh, kak. Santai. Weh. Itu sih mampu deh. Balik, balik, balik. Coba lagi, coba lagi. Mana sih? Cari, cari. Apa cek, eh? Batul. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Bos, keluar Uceng nomor punggung 8, masuk Ajeng nomor punggung 38. Ih, baru masuk keluar. Aduh, Ade. Lagi, lagi, lagi. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Sumber Kasih, keluar Embot nomor punggung 27, masuk Cang nomor punggung 22. Kas kuat itu tambah. Pakai Arab dong. Ayo, ayo, ayo. Semangat, semangat. Pertandingan keluar dengan skor imbang 0-0. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak